Ua faamanino le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, e eseese mamao moliaga o lo o molia ai o ia ma moliaga e faasaga i le Minisita o Leipa, lea ua faamavae, le Afioga a Faleomavaega Titimaea Tafua. Na fesiligia e le au tusitala Laauli i sona finagalo, e tusa ai ma finagalo o se nusipepa ma le atunuu, lea o lo o latou lagolagoina ai le vave faamavae o Faleomavaega mai lona tofiga faa-Minisita ina ua molia o ia i le ave taavale faatamala, lea na manunu ai nisi o le pasese a le taavale na la fetoai, ma taofia ai se tasi o le pasese mo togafitiga i le falemai, ma ua matua faaleagaina ai foi le taavale a le Malo. Faaalia le nusipepa, o le mea foi lea sa tatau ona faia e Laauli, o le vave faamavae ina ua molia o ia e leoleo i le amataga o le tausaga nei, ma oo ai ina faamalolo e le Palemia ina ua le talia e Laauli e faamavae. I le tali a Laauli, na mua'i faaalia lona augata e tali ona ua i luma o le faamasinoga le mataupu, ma ua tapu foi o ia e talanoa i moliaga. Peitai na ia faaalia, o lona aafiaga i moliaga, e le o ni mea ua tutupu pe ua faamaonia, ma o lo o talia le masina o Me e iloilo ai mau o lo o tuuaia ai o ia i luma o le faamasinoga. O moliaga e faasaga iā Faleomavaega, o le mea ua tupu ma ua lavea ma leaga le taavale a le Malo, ma ua manu'a tugā le tagata ma e leai se alofaga. O le faamavae foi a Faleomavaega, o se faaiuga tatau. Ae o le mataupu e faasaga ia te ia, e leai se mafuaaga e faamavae ai, auā e le i faamaonia se mea. Na ia taua ana faamavae, ua atagia ai lona talia ma faamaonia o ona moliaga, ae sa faatalanoaina le faafaletui e le Vaega Faaupufai ona tuu lea i le Afioga i le Palemia mo sana faaiuga. O le faaiuga a le Palemia o le faamalolo Laauli ma le Kapeneta. Na faaalia foi atugaluga o le Sui Taitaifono o le FAST, Toelupe Poumulinuku Onesemo, ma ia faaalia ai sona popolega i le tulaga o le mimilo o tala ma faamatalaga o mea e tutupu, ma ua apo ai e tagata lautele ma talia e pei o le mea moni lea o lo o tupu. Na ia faaalia o le faalavelave na maliu ai Tuuau Maletino o Aperila o le tausaga 2021. Ma e oo mai le taimi nei, e leai se isi ua molia ona o le mau a leoleo, e leai ni molimau, ma e leai foi se mataupu faapea i luma o le faamasinoga. Peitai i se fonotaga a le Palemene i le masina na tea nei, na lauga ai se tasi o faipule i le faalavelave lea, ae tulai le isi faipule ma faapea mai, o le mataupu lea ua i luma o le faamasinoga, ma e iloa le faamaonia i le masina o Me pe a fai le faamasinoga. Ioe, po o le a lava le tatou taumafai o fufi, so le e sau lava le taimi o le Atua. Ma o lau tulai atu, ma lau tulai atu lena ma le agaga faaaloalo. Malie le sui usufono mamalu pe se i tuu atu le avanoa i le sui usufono Faleata 3, e i ai se mea o. Ia, lau Afioga na e silafia, o le mataupu o la ua i luma o le Faamasinoga. Ma na faasao ai le aso lena i totonu o le Palemene e leai, e ese le mataupu lea e fai i le faamasinoga ia Me o le suegatala, ae le i faia lava se tagi e faasaga i le maliu o Tuuau. Le faamasinoga le oti o le tama lea ma le tagata na oti ai. E ese mea lea e oo i le faamasinoga, lea e saunoa i ai le sui lea. Faaalia e Toelupe, e oo lava i totonu o le Palemene, ua mimilo ai faamatalaga. O lana mau, o mataupu o lo o molia ai Laauli ma isi, lea o le a iloiloina ia Me, e le o faasaga i le maliu o Tuuau, pe maua ai foi le tagata na maliu ai Tuuau. O le tulaga lea lea o lo o taoto ai le tele o finagalo, aemaise lava tatou ia i totonu i inei. Tiga ona manino le mea, ua tatou au ai i le mimilo la e sau, la e aumai mai o. Silasila foi, e oo lava i totonu o le Palemene, na tupu ai le mea lea. Manino ia o le saunoaga a le sui o Faleata. E talanoa mai o i le hit and run, saunoaga a Faasaleleaga Nu.4. Ae fai mai, na le tali a Faleata i le mimiloga o le mea lea, o la ua i faamasinoga le mataupu lena. E leai se mea o le hit and run, o le mataupu a Laauli. Lea e tali manino ai, le e tele ia o le eseesega o le mea lena. Faaalia e Toelupe, e faapea foi le milomiloga lea ua viia ai le faamavaega o Faleomavaega, ae valavala mamao ma eseese moliaga ua fai, ona o le faalavelave ua lavea ai le taavale ma moliaga o Laauli, ua na o ni tuuaiga lea ua ave i le faamasinoga e faamaonia pe leai. Ia lea la la tatou toso lava fai mai o le mataupu a le Afioga i le Taitaifono ma le Afioga i le Laaulialemalietoa. E tele ia o le eseesega o le lavea o le taavale ma le mea lea. O le mea lea matou te nanau i ai, sue le amiotonu o ai na lavea ai Tuuau ma le tino. Mea muamua lena. Sue muamua le mea lea. Le a le tala a le ala na fai mai totonu o le Palemene. Le la e maua nei ia Me. E maua ia Me le, e maua le sue mo le tino i le case a Laauli. E maua ai le faaiuga. A maua le faaiuga a Laauli, maua le tagata na maliu ai le tamaitiiti lea. Faaalia e le Komesina o Leoleo, o loo masalomia le saoasaoa i le faalavelave na lavea ai le taavale, lea na tauaveina e fale o Mavaega, ma na faaalia foi e le i aafia i se ava malosi.